yebimanyerero ko kwariganito cyake goinchira yobwekirano ko rwase county ya Nyamira awase umuchumbe webunke ya Burabu Patrick Osero berga kubwatoka tibasari asabaroki wa Bechi University na Boigochi College munenchira yemoyo kubasira abaroki wa bale bakorwa ase chiamate kitari kwenyara okwana chinga kyecho Osero nigo ateba buna barabuo abachumbe anene ko rwase kyama kya ODM nigo babeire bakwe wa magega gosaba gotwa magega ne wizara y'itsemi ase ogotaiwa ogosira goisaino muri keto Mildred Momanyi noroboti rwasenchira yobwikiranu na enchere yemo yogosira chisemi gocha sabana bakuru chiama chitari kwenyara nigo omobunge Burabu Patrick Osero ainanire chibasali chechi milioni 23 asabana chiribuisato chimeisato na 23 ase chikabana Bechi College chi University amone chi secondary gocha se balia batari kwenyara na balia bali chintakana ase eward yeyu gotorega garero nsemo ya Nyansiongo ukare kuru chibasari ero na kito kolonche estimate chibasari aiga Nyansiongo otuwate betenga intumuna chibasari chigwanza kuruegu nkoro story gendo bekurunga basari committee chire ese sublocation nese location na abantu ni numogo chabwaka chikura kutanga story chikura chia location committee che chibasari mwakera abantu baino chikura nyana bangina babere waka babere na youth babere totebo yo mo university onde bwe secondary kere sublocation etuare committee aye erinde kerobona abantu bagocha ku apply chibasari bari bakare location na bago totabinga esobo kene abona buchintakana abona bare chintakana bare pasio erinde inumwe kanini moge wechorera nga ngobwende konyora chibasari na ndi irenga bwende konyora because inumwe kerobore sublocation insaria mumanyita baburaka nigo amomocha Waziri wechisemi Ezekiel Machogu ase ogwatana na abagusi wetera Vyama igo kwa marabu ni abantu ba UDA boka igo yani muchumbo jode korabu ono ODM tari muchumbe igo bwenerete warangiria abana bawo bonse mesa uriyo ko koigwera kwa mwarira bwandiri network uriyo tari ko koigwera kwa mweki ogoke lakini nere na acha improve igo nene ko tabinga CS Machogu egasi ya gusinyire aenda onye ine restyle urabuge turabeka bagusiyamo yaya abu yaro yakongire ekero toko genda twaseri ungainu nabantu basegete kurabere isiko bari bore serikali kurabere ime nakyo mugusi turabege ntekemo igo toko tabanga CS Machogu naye tubwate mu minister bwe ntuna bana bawo bonse wacha kubagua watoto wengine Boigo nigo agania serikali kubwacha lichiko na koimokya egetambokero asoyo kabire Waziri w'obulendi bwaime Dr. Fred Matiang'i onyamagosa karo amangana yendugu yaito ku CS Matiang'i gototegete esheria ebwatigwe mune kubwatigwe unde bwensi amangana uko nagotangaza kitivi ngandomanyete nyagete na ibite iganya onye kometa amangana itoko ndesi shedio batebi tige sheria ebwatigwe boronge CS na abete public servant na ndo kerore public servant bono munenje bono ndo mochumbe na nje gonde public servant nimanye tenga na gonda anyo na atajironde ikiara na atajira lakini gaki onya magoso karoro gaki na botogo ikisaranza to ikaranze to igwanane wewe okwabira umuntu asaba okwabira mangana yo komenyokia abantu utaramanya ngayebo kene boberete tigesherie bwatigwe ase chinga kiecho nigo omobunge oyo agikelia enyomo yomosacha asomosacha gusomokungu asomokungu eyemanyikante buna LGBTQ eliokolenda ekemira gaito korwa kare no nyene nsobono ensacha ni maite nsobono enkungu eri ni maite ngombe bona eri sacha digi makabisa utate kwa tenga tumaiti mukungu ngakia korekana gaki ya amangana into kunyanjira pi aenda ina mangana bono araje gusaria egesakugie ito mira ito igongo kumisana nga diba kabanta bago totabinga nyoma bakungu abange bago tenga nyoma basaje yente kintu kugianjira pi chikana se jakandi na intu to ikarante bunge tindo chimuchume nono yomo wanjira mangana yi kuripotelia egetaseni kya Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi Miyama na omori